Тыҥаастаахтар. Уонна улаана миэнэ 16 сылга Олимпиадаҕа тустан бараммын бүтэһик 4 сыл устата бу үһүс күрэхтэһиим курдук буолла. Мен 11 сыл перерывтаан баран Францияҕа тустубутум, онтон ити үс сыл буолан баран бу Кубок Алроса уонна бу манна туһуннум. Онон хотторуу да киэнэ ол онно онтуката дьайар буолуохтаах, мээнэ ол ааспат буолла. Оннук Киһи баҕарда даҕаны, кыратык дьарыктанна даҕаны, урусубаатык бастыыр кими баҕар кыайар эбитэ буоллар, спорт маннык ажиотажтаах буолуо этэ буолла. Онон опыт баара стабильно иһин бастайааннай көбүөр да буолбатар атын дьарыгынан формабын тута сылдьыбытым көмөлөстө түргэнник адаптацияланарга. Онно ТТ Осетияҕа улахан таһымнаах тустууктар бааллара сүрдээн көмөлөстө. Онно бу онно биһи үөрэнэммит, дьарыктанаммыт ити Казбек Дидикаев уонна Иван Николаевич олох иккиэн билсэ сылдьараннар хайаатылар, дьарыктаатылар. Төрүт бэйэтин учениктарын кытта подводкалаата Казбек Дидикаев. Ону схваткаттан схваткаҕа диэбит курдук аһыллан истим аадьы. Бастакы схватка, икки схватка, онтон ити үһүскэ именно маннык соревновательный туох хайаата кыратык психологически били соревновательная атмосфера тиийбэтэ, мышление тиийбэтэ кыратык хайаата ыһыллан ыллым. Онон оннук буолар буолуохтаах закономерный өйдөнөр. Уонна уже үһүс схватка тахсарбар уже иһин арый даҕаны турукпар киирэн урукку курдук мышлениебар токкуйбар стратегияҕа киирэммин уже иһин суобарымна кииристим күүстээх потому лидердэр лидердэргэ киирэр буолбат молодец ону иһин биир өттө улахан психология отдыхаем баһаара Онно бу постоянно дьарык баһаар онно в принципе сороҕор хотторуу кыайтаар быдан туһалаах курдук буолааччы. Онон отто бу ити отторбутум эмиэ да үчүгэй туһалаах буолуо диэн саныыбын. Наадалаах хотторуу буолбута буолуо. Эн өр баҕайы бу дойдугуттан тэйэ сылдьаҕын, ырыттыгын. Уонна осна бу күрэхтэһэргэр даҕаны Хакан дьонун өйөбүлүн хайдах эйиэхэ эн биллин диэн этиэхпин баҕарабын этиэх баҕарабын. Дьон ыалдьааччылар эйиэхэ төһө эйиэхэ биллэрэллэри бэйэлэрин санааларын. Бу миэхэ кыра ыйааһыҥҥа биһиэхэ курдук манна аан дойдутааҕы таһымҥа тахтыахха сөп конкуренция баар буолан Миэхэ буолла боростуой конкурентоспособнай холобур 4-5 хатканы оҥорорбор мин ол Осетия ханна да барыахпын наада. Онно ол биир күн дьарыктанарым барбакка уже бардахпына уже уһуннук сылдьардыы иһиллиэхпин наада буолла. Ол билигин Оннук хайыыр да кыах ох диэбит курдук. Ол эбиллиэхпин баҕарар буоллахпына оннук тулуйарбар тиийэбин. Ол илин кырата ити биэстии алталыы барааччым. Оннук оннукка киһи биирдэ эбиллэр буолла. Конкуренцияҕа, психологическай давлениеҕа наар соперничество баарыгар. Саха иһириттэн буллаҕына туһуга диэн отто билигин тустуу сүрдээҕин конкуренцията улаатта аан дойду үрдүнэн. Бары ыйааһыҥҥа барытыгар сүрдээҕин улаатта. Аҕыйах сыл иһигэр ити хаһан да иһиллибэтэх дойдулар лидердэрэ таххан бардылар араас ыйааһыҥҥа. Лидер уларыйа сылдьар тройка лидердэрэ пятерка, десятка 10 иһигэр, 5 иһигэр аан дойдуга күүстээхтэр уларыйа сылдьаллар чемпионат аайы. Ол билигин билигин любой саха сириттэн тустуук ситиһиилээх буолла даҕаны норуот үөрэр, ону сыаналыыр, норуот эмиэ ол уустугун, ыараханын өйдүүр. Ол билигин хаһан баар отто дойдугуттан биир күрэхтэһии иннинэ суруйаллар дьоннор ити инстаграмы тутуһанан, ватсабынан, группанан. Ол билигин ол киһини хобуоттуур, дьоннор ыалдьаллар, кэтэһэллэр диэн мотивация биэрэр, бэйэтин хомунарга көмөлөһөр курдук даҕаны буолар. Ол это блин. Ону оннук курдук эмиэ салгыы баран иһиэххэ наада диэн саныыбын. Перспективалаах, кыайыылаах-хотуулаах саха иһэриттэн так бачча ыраахтан, бачча аҕыйах нацияттан ким эрэ таххан ситиһилиннээнэ өйүөххэ наада, күүс-көмө буолуохха наада. Хотя бы эти морально. Оччоҕуна то түмсэн эрэ кыайыылаах буолар буолла. Народ ол иһин оннук народ поддержкатын чувствуйдаатаххына сүрдээн күһүрээн. Эйиэхэ ордук кимнээх үлэһэллэрий? Бэт кылгастык холобура бу биһиэхэ туох диэн баар бу легионердарга басынан болҕомто уонна өйөбүл российскай суоххайынан курдук буолбатах диэн өйдөөтүн дии спонсордар баҕар махтанан оннук оннук Бу холобура ааспыт күн пандемия иннинэ үс ый дьарыктаммытым, төрт ый дьарыктаммытым. Декабрь, январь, февраль, март. Онно буоллаҕына олох үп-харчы төрүт суох, ити кризис, оннук төрүт балаһыанньа уустук этэ. Онно первоначальнай олох улахан көмөнү көрдөһөммүн, элбэх эртэнтэ көрдөһөммүн ити Майтона компания Ушницкайдар убайдыбырааттар Алексей уонна Афанасий уонна ити индрайвер Арсен Томскай көмө биэрбиттэрэ бастакы кэмнэр үрдээн ол көмөлөспүтэ ити билиэт ыларбар хыйырбар. Онтон Үөһэ Бүлүү Поскачин глава бэйэтэ таххан бу кини көмөлөһүөн баҕарар диэн биллэрбиттэрэ ону зонасыппыт уонна олох өр буолбакка төрүт аҕыйах күн иһигэр эмиэ биир ый иһин сылдьар курдук биир ый почти толору сылдьар курдук харчыны начаас аҕыйах күн иһигэр булан ыыппыта уонна бу билигин сырыыга буоллаҕына бу Кубок мира иннинэ ити пандемия буолаабыта уонна бу Кубок мира иннинэ ыллаана Амма улууһуттан сүрдээн улахан көмө ыллым. Бу икки аҥаар иһитиуппун аҥаарын отто Аммалар көмөлөстүлэр. Уонна отто ЦСП Минспорта биллэн турар бу Леонид Николаевич улахан спортка туох баар иһин-таһын билбит киһи быһыытынан төрүт бэйэтэ-бэйэтинэн ытык кыһаллар. Төрүт на пульсе барытын тута сылдьар хас биирдии стартка, хас биирдии спортсмеҥҥа тахха сатыыр, өйүүр. Миша Михаил Пахомов төрүт күн аайы билсэр, күн аайы үлэлэһэр, билиэт буоллун, туох буоллун, барыта баар да, туох нааданый, хайдаҕый диэн төһө кыах суоҕун да үрдүнэн вариант көрдөөн көмөлөһө сатаан диэн. Онон бу бүгүҥҥү мэдээлбит түмүгэ диэн отто бу бүгүҥҥү Саха сирин бу мэдээл кэлбитэ, саха норуотугар кэлбитэ диэн бу уопсай хамаанда система үлэтэ. Бу биир эрэ киһи кыайбат, маны манна билин профессиональнай олимпийскай көрүҥҥэ киһи хамаанда үлэлээтээн улахан хамаанда сплоченный үлэлээтэбиттэри мэдээл кэлэр. Ол иһин бу улахан Сүрдээх элбэх киһи манна сыһыаннаах, ону барыларын ааттыы сатаатахха хас да күн да барыан. Салгы туох Салгы туох спорт күрэхтэһии Билигин сынньанабыт бу хаҥа дьылга диэри аҕыйах уонча күн. Онтон көстөн иһи бу билигин кыра травмаларым бааллар. Ойоҕоспун эн тоһуттум дуу Ойоҕоһум мэһэйдиир, хамныйдыр. Трещиналаах дуу, туохтаах да онучча снимоктатыахтаахпын хата күрэхтэһиигэ баар настройка көмөлөспүтэ буолуо баар туох наһаа оннук мэһэйдэспэтэ баҕалаах. Онто Хаҥа дьыл кэнниттэн чемпионат Азии көһөрүөх курдуктар. Ол илигин лицензионный конце марта буолар, азиатскай онуохарга диэри бөлөннөнөбүт диэн буоллаҕына конкретный былааны туруоруннахпытына уже графикпытын ыйан быһаарынан бараммыт тугу бары руководствоны кытта барытын хайаан бараммыт үлэлиэхпит. Кытта көстөн иһиэ.